di anak doho parumain di son oma dohot bapa nak sude bapa tua opung uda nang uda marlas ni roha dinang majalo pasu-pasu parbogason anak doho parumaiku sebagai joro itu hatta jadi nungasahatamu ditongani bagasta manang dipoguna lamatta jadi di son oma doho bapa na parjolo pasahaton mual tio asa tio matong di batu hatta dalan sibulu semuna di tonga-tonga di rumah tanggaon nang di pasu-pasu tuhatta nagabe sada rumah tangga manang sada ripe naung ni jalo ni tuhatta jadi di anakku nang di parumain di pasahat oma multion sahak makana tio sahak pasu-pasu paruas panggabian satu hatta di anak doh parumain nami asa debatama nama pirtod dini anak doh parumain nami di nang majalo pasu-pasu paruas aja bagas joron itu hatta asa firma poki baul-baul pasalongan firma todimu luju-luju manang pasamota emma tutu duksi dungon hupasahatay matuhahanami mewakili habayahan tu ketua umum sebatuaji duksidung sian habayahan hupasahatay matu pasari wondar mewakili penasehat sektor Kapling Baru Pak Kristin duksidung mewakili bondar hupasatami mewakili gorat hupasatai ma tu penasehat sektor Batu Haji alarodo opungna pinasama partikia tupungna nunga gabe ma jadi ala nunga sidung pasahat sipernitondi asa tapangido tuani gondakta nanyala manogot tinaruhum botari parlopan natabo paridahan nasuksuk naksoudok nunga dibotoho dison nunga jongjok kami hasuhuton bolon doh boru nami bere doh iba bere nami ima di pesta las niroha dinong manjalo pasu-pasu pardongan saripeon yanakon nami doh parumain nami siatu hatta marhite-hite naposona alania makpande nami andorak so bangidohami totor nami asa di pasu-pasu debata ulaonon asa mardalan ture jaladenggan sian nama wai sahat tu nama ngujungi alani amak pandenami alu-alu ndamang ma tu debata situ lusada alu-alu ndamang ma penganti turun maulate ma amak pandenami nunga dia luolondamang tu dewata situ lusada asa aluolondamang ma topung mula jadi nabolon nama muka adat do ni siapa tahun aluolondamang ma
Maulate ma amak pandenami nung dia lolo namang tupu si jolo tupu. Ope alu ndamang ma tua mataraja inatta soripada do situan na torop alu ndamang ma. Sianjur mula-mula, sianjur mula topa, mulani rumah ijuk, mulani rumah gorga, asa bendamang ma gondang mula-mula. Maulate ma amak pandenami asa husom bahami amat tadebata do amat taraja do situan na torop asa bendamang ma gondak sombay. Maulate ma amak pandenami ope neng mga liat mahami di pogu ni ingananon asa liak gabe liak parorasan dihami popara ni pasaribu nang songoni boru nami bere do iba bere nami bendamang ma gondang liak liati.
Asipuli ma ate gondakta. Amakpan din nami. Gabi emang gabi. Tinahu mual tio ni bait tu panuhatan. Asa damang ma gondak si tio las padumudamang ma tuasahatan. Horas, horas, horas. Langsung maju kita lama nomu hula-hulat tak.